Apakah kita menyadari bahwa kita ini ada karena ada tertulis tentang kita? Saya pernah khotbah ya, sudah lama ya di sini. Ada tertulis tentang kita, saudara. Setiap pribadi-pribadi kita itu ada buku catatan yang ditulis seperti tadi Yesus itu. Ditulis tentang kita sebelum kita lahir ke dunia, ada tertulis tentang kita. Rencana Tuhan yang indah. Bukan rencana kecelakaan dikatakan, tetapi rencana damai sejahtera. Tuhan mau melakukan keajaiban lewat kehidupan kita, saudara, untuk dunia. Biarlah Yesus yang saya ceritakan hari ini itu menjadi satu contoh dan teladan buat kita. Supaya kita punya pengertian bagaimana